Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, kembali berjumpa di channel Sahabat Sehat yang akan memberikan tentang tips menarik tentang kesehatan dengan bahan alami setiap harinya. Bagi yang baru bergabung, langsung aja ya ketik tombol subscribe di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering. Support terus channel ini agar terus bisa berkembang dan bisa memberikan tentang ilmu kesehatan dengan bahan alami. Saya selalu mendoakan bagi Anda yang sudah berlangganan agar diberikan panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan dilancarkan urusannya. Mari berdoa bersama-sama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, pada kesempatan kali ini, ya saya ingin membagikan salah satu tips menarik ya. Cukup dengan pemijatan refleksi di area telapak tangan bagi Anda yang menderita batuk dan sesak nafas sobat. Nah, batuk dan sesak nafas adalah penyakit yang lumrah yang kita sering temui di musim pancaroba ini, apalagi sekarang lagi heboh ya tentang adanya virus yang bisa menyebabkan batuk dan sesak nafas. Namun tak usah khawatir, cobalah cara alami ini ya, pemijatan refleksi yang insya Allah akan memiliki manfaat untuk melonggarkan area pernafasan dan meredakan batuk. Nah, sobat, ada dua titik refleksi di telapak tangan, saya contohkan ya. Yang pertama, titik refleksinya ada di bawah ibu jari sini sobat. Kemudian yang kedua adalah sela-sela antara jari telunjuk dan jari tengah. Oke, nah, pijat pertama adalah di bagian bawah ibu jari. Tekan titik refleksi ini selama beberapa menit. Tekan ya sobat ya selama 10 detik. 10 detik pertama, kemudian angkat. Tekan lagi sambil dipijat ya, jadi agak ditekan sambil dipijat selama 10 detik, angkat lagi, terus ulangi hal ini selama 10 kali, kemudian pindahkan lagi ke daerah antara ruas jari telunjuk dan jari tengah. Pada titik refleksi ini sama perlakuannya, tekan ya, jangan cuma dilus, ditekan sobat, ditekan sambil dipijat refleksi 10 detik, angkat. Kemudian lanjutkan, ditekan lagi 10 detik, angkat, ditekan lagi 10 detik dan diangkat lagi. Lakukan hal ini berulang ya, karena tidak akan menyita waktu dan tenaga sampai Anda benar-benar merasa lega dan rasa enak pada area pernafasan. Dua titik ini sangat penting ya, karena tersambung langsung dengan saraf di area pernafasan kita. Dengan kita menekan dua titik ini akan memperlancar peredaran darah dan akan membuka rongga pernafasan yang tersumbat. Semoga info ini bermanfaat untuk Anda ya sobat ya. Apabila ini dirasa memiliki manfaat untuk orang lain, silahkan sharekan. Jika bermanfaat untuk orang banyak akan menjadi amalan jariah bagi kita bersama. Apabila ada kritik dan saran, silahkan sampaikan di kolom komentar. Terima kasih teman-temanku semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.